Pasian in thumanna, itna le hehpihna deih pen hi. Tuni Luke gelh Lungdamna Lai Siangtho a lian 11, a neu 42 pan 46na sungah Topa Jesu in ah Pharisee-te le scribe, Lai Siangtho siamte na tai hi. Bang hangin Topa Jesu in hih Pharisee-te le Lai Siangtho siamte nakpi takin ah na tai a hiam, na mawhsak a hiam cih leh, a masa pen in ah amaute in Pasian deihna na zong masa loin amau deihna le amau lunggulhna tawh na gamta uh hi. A nihna, amaute i makaih zia in, amaute nuntak zia in mipite tampi tak lamkhialsak khin uh hi. Tua ahih manin ah Topa Jesu in ah amaute thu na hilh in ah na tai hi cih tuni Lai Siangtho sungah i mu hi. Lai Siangtho siamte in ah Pharisee-te ahi zongin Topa Jesu hun lai-a biakna makaite in ah Moses, Pasian in ah Sinai mual tungah a na piak thupiakna nam 10, thukham nam 10te bulphuh in, tuate simin, tuate lungngai-in, tuate tung panin ah zuih ding le tan ding, bawl ding le bawl loh dingte a na bawl toto uh tak ciangin ah thupiakna nam 10 panin, thukham nam 10 panin a mengkhia nam za, nam tul val tampi tak na suah in ah mite i zuih zawh loh zah dong dingin ah thukham na bawl uh hi. Tua bek tham loin ah tua thupiakna, tua thukham deihnate a kigelhna laibu volume 50 bang na phasak uh hi. Amaute in ah written law, a kigelh thukhamte thupisak in ah the law of love, itna thukham mangngilh uh hi. Thukham a bawlpa, thukham hong piapa Pasian mangngilh in, Pasian tungah itna mangngilh in, veng le pamte tungah itna na mangngilh uh hi. Hehpihnate na mangngilh uh hi. Tua ahih manin tuni Topa Jesu in amaute a na tai a na hi hi. Tua ahih manin tuni nang le kei zong i nuntaknate sungah Pharisee-te le Lai Siangtho siamte mah bangin ah thukham ahi zongin, thupiaknate ahi zongin, i zuihnate ah Pasian deihna in bang hiam, tua thukham hong piakna in ah bang hiam cihte kantel a i nuntakpih ding Topa'n deih hi cih tuni i kiphawksak nuam hi. Siampi Laibu a lian 27, a neu 30na le Thuhilhkikna Lai Siangtho a lian 14, a neu 22nate sungah khaici, lo lai-ah a kivawh khaici pana a pokhia, gah le guite, leitang pana a piang anteh theipuamte sung panin ah sawmah khat le anpalte Pasian in ah a siangtho in ah kei kiangah hong paipih un, kei a hi ci-in ah hong ngen hi. Tua Pasian kiangah a kipaipih ding anpalte le sawmah khatte in ah Pasian i deihna in ah bang hiam cih leh, tua nek le dawn dingte hong pia Pasian tungah lungdam kohna le i kisapna khempeuh hong sik Pasian min pahtawina phat nadingin ah Pasian in a deih na hi hi. Ahi zongin ah Pharisee-te, Lai Siangtho siamte, biakna makaite in ah tua Pasian i hong nget ahi sawmah khat piakna, anpal piakna, thukham zuihna, thupiakte zuihnate tungtawn panin ah Pasian deihna tawh a kilehbulh kiphatsakna, kiletsakna, gualtung tuannopna, mite tungah thuneihna, mite maipha zonna, kipahtawi ding deihna lungsimte tawh na zui kha, na nungta kha ahih manin ah Pasian deihna tawh a kilehbulh na hi hi. Pasian in ah bang deih hiam? Ama tungah itna, ama tungah lungdam kohna, ama min phatna le pahtawinate i neih ding le ama tungah itna bek tham loin ah i veng i pamte tungah itna a nei dingin ah a hong deih hi. Tua bek tham loin ah an duh gilkial khualzin gamvakte le meigong tagahte tungah thupha bawlna a nei dingin ah Topa in hong deih hi. Tua in ah Lai Siangtho hong hilh thuthukte ahi hi. Tua ahih manin Pasian thupiak nam sawmte tung pana hong luangkhia Pasian i deihna in ah ama tungah itna hi, ama tungah zahtakna hi, amah pahtawi nading le ama siam, ama bawl mihingte khat le khat i ki-itna, i veng i pamte i ki-itna, khat le khat mawh kimaisakna, meigong tagahte khualna, an duh gilkialte hehpihna, an vaknate a nei dingin ah Topan nang le kei hong deih hi cih tuni Lai Siangtho in ah hong theisak nuam ahi hi. Tua ahih manin John laikhak masa a lian 4 a neu 8na sungah God is love, Pasian in ah itna hi. Tua ahih manin nang le kei zong Pasian tanu tapate i hih mah bangin, Pasian in ah nang le kei hong it mah bangin ah, nang le kei le khat le khat mimal kim khat ciat ki-it in, thumanna, itna, cihtakna, hehpihnate a nei dingin ah tuni nang le kei Topa in ah hong zawn hi. Tua ahih manin i nisim nuntaknate ah Pasian hong sapna, ama sungah nuntakna, picinnate a nei zo dingin ah i biak Topan tuni ah i zak Lai Siangtho kammal tungtawnin mimal kim khat ciat tungah Pasian deihna a zong, Pasian deihna a zui a nuntakpih nang le kei Khristian picingte i suah zawh nading i biak Topan mimal kim khat ciat thupha hong pia ta hen. Lungdam hi.